Sir, chwng nini oro ma phaimani hinkhe omo se baksa baksa to salai tongo hinkhe viral bo wngwi tongo social media rok bo. Bubagra Delhi o thangwi kok rok salaio, alliance ni bagwi rok, abo rokno khe tini bo bubagra haste phai sokpaijak. Hinkhe amo rok le nwng le bwswk jora tei saima? Abo alliance rok de wngno na wngya, abo rok le nini tamo message tong? Khna do norok clear khe uansuknani nangnai chini borok rok. Tabuk Delhi thango, Guwahati thango hwnwi hwnkha kheno chini bubagra Tripura Motha BJP bai alliance wngnani akhokya. Norok uansuknadi, je kunu jorao nini je sanmani, nini je sanmung, abono manani hwnwi hwnkha khai, sob somoino dialogue process o ma thang. Hwnkhe dialogue process o thangna hwnkhe sabo, abo nwng ringjak khe nwngno ma thangnai government bai. Government ni borok nini thani phaiya. Hwnkhe o jagao time to time agini simi bubagra saibo tongo. Tripura hasteo kok sai kebo life kwrwi. Karon chwng Government of India ni thani se chini demand tamo. Je chwng assert khaina nai je chini demand no. Asserting our right, mane chini je right tongmano chwng segwi najakmani, je chini ha tongmano chwng sanmani. A assert khaimano hwno chwng asserting our right, bujikha? Hwnkhe abono alliance ni question o jaga kunu phaiya kok. Alliance buphuru wngba? Alliance aphuru no wngo, jephuru nini ideology, nini demand, jephuru ano nwng sano, ang jephuru thik ase nono rwna raji tongo. Kiba a jagao ang joto kusu nono rwi manglak, je mantwi, je provision tongtwi nono rwi mano, a bai khe rwnani gosika hwnkhe se abo koklam salai mano. Hwnkhe koklam achugwi salaiyaui nwng abo je sanmano nono haino rwi maya. So omo wngkha khe Government of India bai tabuk chini bubagra. Chini Tiprasa rokni, Tripura Mothani representative wngkha khe bubagra. Hwnkhe tabuk Government of India ni representative bai sabo? Ta Prime Minister, Home Minister, borokno. Ei a jagao se jephru Tiprasa rokni je hamkraini bagwi je chwng sanmani abono fulfill khaina bagwi dialogue o ma thango. Hwnkhe jephru nini o dialogue koklam wnglai maya hwnkha khe, bahai khe bujilai nini a demand no nono rwi manai ba? Aboni bagwi maya. Hwnkhe aboni bagwino kwbangma media rok sao, nini electronic media, social media, print media rok sao je bubagra a jaga thangkha, alliance wngna thangkha, ahai wngna thangkha, amtwi rok. So aboni bagwino kaisa message rwna muchungo. Chwng Tiprasa rok bujina nangnai. Dialogue process ma thanai, dialogue process through twi se je chini chwng je assert khaimani je chini dabi no, chwng je demand khai tongmani, abono bahai khe solution tubui manai platform o discussion wngnai. Aboni bagwino abo salsa bai salnwi bai bo koklam pai manya. Kiba tabuk Prime Minister bai Home Minister Narendra Modi bai Amit Shah borok sima haino sai rwkha, ahaiba wngya. Karon abo borokni cabinet minister borok bo ma aswk thai kwlai. Aboni yagulo borok parliament o bo abono ma tisanai. Parliament o thangwi amendment khai se je chini demand no borok rwi mano. Hwnkhe bahai khe abo possible? Possible hwnkha khe tamo je jagao borok government run khai tongo India o, boni thani power tongo. Boni thani majority power tongo. A majority power no joto Prime Minister, Home Minister abono green signal rwui Parliament o chwng Tripura hano constitution solution chwng rwsinai hwnwi borok jokhon sakha khe abo possible wngo. Abo wngkha khe mane procedure je system je nini demand no fulfill khlai rwna bagwi. Hwnkhe abo parliament through process ma thango. Aboni bagwino tabuk abo khlaina swkang Bubagra Delhi o ma thango, Delhi o Government of India bai koklam ma salaio. A salaimani bisingtwi se abo possible tongnai. Hwnkhe taisa borok thani question wngwi mano je Delhi thangkha, kok salaikha, hwnkhe no wngwi thangkha ahai. Delhi thangwi borok Home Minister, Prime Minister bai koklam salai paimani pore borok assurance rwui Bubagrano rohorkha hwnkha khe, agi phano salaijak written ma rwnai, tai within 3 months period kiba 2 months period o je constitution solution ma rwnai hinwi je legal binding je abo mangna kok ang to agi bo nono kok tong thutwi rok sajak. Abo ahai process jokhon system wngo, aphuru no chwng tabuk je norok samani alliance, kiba yak manjunani abo possibility phai mano. Kintu abo ahai wngya hwnkha khe Bubagra agini clear khe sajak je chwng opposition o tongwi chwng choba khai thanai, a kok se sa. Hwnkhe malainani kok salaikha hwnkhe no abo alliance wngwi thaya. Hwnkhe abono chini borok kebo Tripura hasteni borok abono clear khe bujina nango. Jekunu manani sai swkang bini dialogue, bini process onek nangwi thango. Jemon nwng kaisa porikha, final porikha swina thangkha khe nwng onek kisu ma pori, time kolok khe nai ma pori. Thik abo hai kheno kaisa process, jekunu samung khaina bagwi nini preparation nangwi thango. Nwng kheto maikha, borna hwnwi khe al baina nango, al chuaina nango, aboni yagulo chokam soi apui se nwng harpek kaham khai se nwng mairok bor bwla hai bwla. Thik obo hai kheno o je in between je dialogue choli tongmani, koklam salai tongmani, abo wngkha preparations. Je final rina mano maya, kiba chwng achieve da wngno wngya. Hwnkhe tabuk phainai, jemon thik ase nono chwng omo hai khe rimaya, kiba obo hai khe bumung chwng gosiya, tabuk boni mote khe bumung tamo gosi. Terminology abono bo pherwi mano. Tamo nwng direct nwng khunjuni ahai khe rom mano. Hwnkhe borok direct ahai khe romna muchungya na. Direct ahai kokoi khe phano romna muchungna. So different way bini procedure tongo. A procedure wngkha mandatory. Wngkha abono fulfill ma khlaigrao. Aboni pore se wngdangnai wngya abo position phai. Hwnkhe aboni bagwino wngdangno wngya abono khe koklam ma salai. Aboni yagulo se yes, final ha ba na ba position phainai. Aboni bagwino Delhi o ma thango, koklam ma salai, dialogue process ma. Abono no hwno jeta jekunu decision nana thang hwnkha khai, jekunu demand no fulfill khaina thang hwnkha khai, nwng kaisa table o phai achugwi possibility nini nwng bahai khe manna muchung, bahai khe nwng chajak, abo nono offer khai khe nwng chajak chajakya nini view point no ma rwnai. Hwnkhe nini view point no bo ma gosinai. Jephuru nini bai ani je gosilai mano, aphuru no a dialogue process kaham khe bo wngo, kiba success wngwi bo manwi. Hwnkhe ang je sai tongkha, nwng abo gosiya, hwnwi khe tamo wngliya. Khe aphuru khe last o khe phai wngnai, abono bahai khe gosi rwnai, bo bahai khe gosi man, hwnkhe aphuru khe phaija wngnai, bargaining phaija wngnai. Abo ahai position khaiwi tabuk Bubagra lama himwi tongo aswk se. O jorao belai kheno tong kosong tongnai lukurokni thani kok achaijak, swngmung bo achaijak. O Bubagra to sao one last fight hinwi. Hinkhe one last fight to tabuk, o one last fight aswk jora thak sinai na bwskangni salo rogo o one last Tiprasani bagwi constitution solution right maya sak de tongnai na, aswk bai no thaknai, abo bo tong kosong tongnai lukurokni thani swngmung achaijak. Norok bo uansuk naidi. Bubagra puilani simi sabo sajak, obono one last fight hwnwi. Tamoni bagwi bo o kokno ma sakha ba? Ang aswk jora nokni bagwi jora rwi tongkha. O jorano norok hai sisidi. O jorani bisingtwino chwng manani manya, omono kaisa lama. Hwnkhe aboni bagwi norok thansa wngdi. Hwnkhe o jaga nukgo, tini thansa wngkha wngkhala hwnwi chwng salaio, kintu tini chini 20 reserve ST seat o porjonto se chwng chini borok kha siya. Chwng 20 ta jaga 20 ta phano manya. Do 20 ta saliya, komse kom chwng 18 ta phano manwi mankho. Hwnkhe abo hwnkha khe chini teibo power wngwi thangkhumu jeta chwng je sai tongmani abono chwng achieve khai mankhumu teibo. Hwnkhe tabuk kok kwrwi hai phano chwng 13 ta GD phaikha, aboni bagwi joto chini Tiprasa rok je vote rwnai, je Bubagrano hamjaknai, je Mothano hamjaknai, hwnkhe obo to Bubagra simi Tipra Mothani wngwi bo malik wngthai, bo jotono sai tongo. O Motha wngkha joto Tiprasa rokni bagwi. Aboni bagwino tini chwng 13 ta phano mankha, that is abo kaisa laibuma o history puila swijak tongo. Karon tamni hwnkha khe regional political party obo hai khe je success wngmani tabuk jora twi kwrwi kho, obono puila success. Hwnkhe o jaga o tabuk chini borok swngwi mano obono last fight. Tini chwng last fight ni meaning no buji kha hwnkha khe, tini chwng obo hai khe gothona wng glak khumu. Tini kwbangma jaga o je jaga o chwng paiya wngo, je jaga chwng fail wngo, a jaga Tiprasa tamo khai tong? Proshno phai tongo. A jagani Tiprasa rok tamo khai tong? Borok khe Tiprasa yokna da muchung, na borok khe yokna muchungya? Yokna muchung hwnkha khe, tamoni bagwi obo hai khe wngkha? Yokna muchung hwnkhe ta seat kubui ni kwplai phai mankha bo. Tabuk for example wngwi nini bakma Tiprasa rok. Tini tamoni bagwi a jaga obo hai condition wng? Tabuk Santi Bazar o tamoni bagwi Tiprasa rok obo hai condition wng? Hwnkhe obo hai khe tini nukjago, nini samung bo hai nukjago. Tamoni bagwi je sure sure chwng thangkhai tongmani, a jaga rogo chwng manbuya. Tamoni bagwi, tar mane chwng thansa thansa hwnwi tongphano chini Tiprasa rok khub kom percentage wng tongo. Kwbang percentage Tiprasa rokno tabuk phano hano hamjakya, Tiprasano hamjakya, nijini hukumuno, mukumuno hamjakya, niji yokna muchungya, niji kisa rang manani, kisa rang manwi sujug subida kisa man thanani, nijini sak sak bachina simi se uansugo. Khe tang tini norok thukchi message kwcharna muchungo je sak sak bachina hwnwi muchungnai rok, borok jibono sak sak bachi thangmanya. Nwng jephru pal khai choba khai tongphuru se nwng satok pitok khaijak tong hwnkha kai, nini hano nwng manya, nini ha tongtwtwi se nini hano nwng manya hwnkha kai, nwng saichung bai khe bachi thana, bachiya. Bo borok bachiba. Tini ben bolong bisingo nini animal rok, tini romni mwswi phano bo saichung khe tongkha, khe mwsa wngkha, misi phano bo saichung khe tongkha. Jekunu a jagani je bolong tongnai rok, yoda yokno borok yokya. Karon nono naisuknai to kwbangma bango. Nono naisuk tongnai mwsa rok, singho rok khwai tongo. Nono naisuknai rok. Nwng yoda yokya. Thik abo hai khe abo chini Tiprasa rokbo saichung bachi thangna nai hwnwi jodi no chesta kha khe bachi thangnai. Even nukhung kaisa o buma bupha, ha, bwta bahanok khoroksa borok alka ongkhor chai thangkha, bono puila simi bono chubai thainai hwnkha kai, bo saichung kunu phan se kwrwi, bo bachi thano bo bini thani onek kosto tongo. Aboni bagwino o jagao pura Tiprasa thansa wngdi, thansa wngwi chwng obono chini last fight. Obono jora kaham tongmani. Hwnkhe tabuk je norok swngmani abono ang sana muchungo. Last fight mane tabuk Tiprasa rokno sichadi hwnwi Bubagra samani message. O last fight obono chwng mansinai, orono chini jora mansinai hwnwi bo kok sao. Karon tabuk nono nini final exam tini omsuk tariko hwnwi saya. Nini tongkho tamo no di. Hwnwi nono date sayawi tongkha kha. Nwng aphuru khe, "O, ani porikha tongkho. Ang tabuk poriya phano chugo," hwnwi nwng tongnai. Hwnkhe obono kaisa Bubagra kaisa alert khai rwo, obono last fight no hwnwi ang tei nokni bagwi asa khai choba khai man glak. Ani sori bo hai ya. Tai bwswk nokni bagwi ang khainai. Hopung sapung hwnwi no bo kaisa message rwo. Hwnkhe tabuk o jaga o last fight mane chwng o jaga nukjakha bwswk jora tei Tiprasa thansa tong, bwswk jora tei Tiprasa bachina muchung. Aboni bagwi no oro sajak clear khai obo last fight choba wngsinai hwnwi Bubagra. Haiphano je jaga o chwng chini choba fight khai chwng achieve khai manya kho. A khai manya sak abono Bubagrani last fight. Je khai constitution solution tubui ri manya sak abono bini last fight hwnwi sa Bubagra. Last fight mane tini choba khaikha kunu maya wino pai thangkha abo ahai. Last fight mane je constitution solution manya sak abo last fight. A kokno se meaning sao Bubagra. Aboni bagwi bo tabuk vote paikha, lekhai paikha, bo yakarna thangkha, yakarya ble. Tabuk chobano khai tongkho. So, last fight mane je success wngya sak, manya sak, choba khai tane, abono no hwno last fight. Khwna to 8 tarikho haste o phainai hinwi tabuk koktwmani bisingtwi sai manwi tongo. Ha kotorni montri okra Narendra Modi bo phainai khwna, haste o phainai. Hinkhe bo Tiprasa hamkraini bagwi rokle tamo rok message rwna, abole nini thani bwswk jora twi nwng sai mano? Naidi, uansuk naidi, khwna to Prime Minister phai, Home Minister Amit Shah borok bo jotono phai. Borok ni message to borok sanai no, norok Tiprasa rokni bagwi, Tripura haste ni bagwi chwng develop khainai, chwng samung khainai, a kok no sanai borok. Tophano Tiprasa rokno bahai khe phiyogwi rwnai, a kok to borok saglak. Hwnkhe borok jodi no Tiprasa rokni je demand khai tongmani, je tini Bubagra thangwi laisu kok sai tongmani, abono borok jodi no kha bai khuk bai legally, constitutionally rwsinai hwnwi hwnkha khe borok abono khwna declare khlai mano. Je chwng norokni je demand khai tongmani, chwng a constitution solution chwng rwsinai hwnwi borok declare khlai mano. Hai khe bo borok normal hasteno develop khainai, a kok simi sai thanai khe borok. Tai rok kunu kok sa. Hinkhe Election Commission ni phaisingtwi khai to sajak, zero violence hinwi. Chongmari bo pai thangkha, result bo pai thangkha. Hai phano tabuk violence thakya kho. Khe tini bo kisisa swkang khna kha, jang Koromsorani norokni bodolni wngwi khoroksa warriors Paritosh Debbarmani bini anaros bwlwng rok sokchajak kha, hinkhe nwng le omono tei tamo message rwnai? Khna do, Election Commission to sakha zero violence hinwi. Tabuk zero violence hinwi je declare khlai rwjakmani, abono jodi no je prosason, je administration je nai tongnai, borok jodi no prompt active naya hwnwi hwnkhai, to violence, je zero violence hinwi samani, abo meaningless. Je jagao security, adequate security deploy wngna nango, abo kwrwi. Hwnkhe ta kaisa je jagao party ni je leader tongnai, borokni appeal kwrwi. Tabuk particularly BJP ni je party ni je borok leader rok, borok joto constitution no borok jodi saka je kebo violence khai mangla, abo bai khe violence wngla khum. Hwnkhe tabuk chwng nugo je Tipra Motha no blame khai. Agi phano to Tipra Motha no blame khai, othocho Tipra Motha rok kun jaga violence o kun jaga thaya. Aro tei Ramsam Jodu Modu borok tongnai buini supporter rok aborok phai khai rw phaio, bumung khe Tipra Motha ni sio. Tamni bagwi chini Tipra Motha no bahai khe defame khaiwi, bumung sitra khaiwi je borok ni bwkhao jeta Tipra Motha ni against o kaisa nasilmani, selengmani, abono bahai khe tisai rimano, chengwi rimano, abo se bongni uansukmani. Aboni bagwino naidi, chwng sob somoi puilani simi tabuk jora, bubagra bahaino puilani simi tabuk jora clear message rwi tongo je kebo walai suklai, bulai toklai ta wngdi. Ereng ereng bui kok piru, a kokrokno puito ta chadi hwnwi bo sajak. Kintu o jagao chwng nugo, tini kwbangma borok naisingwi mano. Tabuk romni, tabuk chini Paritosh ni je Androso bagan sogo hwnwi mani. Abo sabo sokha na ba? Tamni bo Tipra Motha khaio, bono chwng naisilio. Sogwi rwkha. Aro chini borok bo tongnai. Sudu buini borokno simi chwng dus rwui lab kwrwi. Chini borok bo tongnai a jagao. Chini borok bono Tiprasa tongnai. Alka bodol khlainai rok. Borok khainai. Hwnkhai nwng tabuk kaisa ni je mentality no nwng bai khe change khainai. Aphuru change khaimano strong action. Je puila jagao oba khe violence wngkha, a jagao no borokno arrest khai, detain khai, jodi no punishment rwma khlai kha hwnkha khe, kunu jaga bo ahai khe kebo khlai rwglak hwnwi. Kintu abono to allow khlai tongo. Abo sudu kok bai simi sao, action o khe kwrwi. Aboni bagwi a message rok wngkha totally condemn khainani kok aboni message rokno. Nwng kok bai khe sao, action o khe nwng kwrwi. Hwnkhe abo ahai khe, bahai khe administration choli kha ba. Aboni bagwino a jaga police rokni pura responsibility tongmani, kintu borok abono fulfill khai manliya. Plus je party leader rokni bono responsibility tongmani, borok abono kubui kha bai khuk bai khe borok khlai liya. Borok naio violence wngthu, karon abo hai khe nature, CPM rok bo khlai phaijak kha, abo nature. Nwng tabuk naidi CPM rok Tipra Motha dus rw, borok candidate rwui se borok vote tanwi se divide khai se borok pass wngya hwnwi. Hwnkhe tabuk uansugwi naidi. Tini Jitendra Chaudhary jagao chini candidate Tipra Mothani kwrwi. A jagao narw kisisa bai se bo pai. Hwnkhe tabuk sabno dus rwnai borok. Hwnkhe borok le Tipra Motha je jagao constitution solution Greater Tipraland manna bagwi choba khai tongo hwnkha khe. Hwnkhe CPM rok tangwi le vote bacha khana. Ha, tini bangma Naresh Jamatia kwbang vote manjak. Abo hai khe kwbangma jagao CPM rok kwbangma vote manjak. Tangwi borok bacha. Borok aswk bosor chai phaikha. Aboni yagulo bo kunu mungsa Tiprasa no bagwi tubui manya. Hwnkhe tabuk borok Tiprasa hamkrai jodi naio hwnkha khe, tamni bagwi borok vote bacha. Kebo borok bacha phano saiman kumu. Borok saiman tong borok pass wngglak hwnwi. Tipra Motha no vote rwdi hwnwi phano Tipra Motha pass wngya hwnma. Hwnkhe tini Tipra Motha ni tei position kaham thangma kumu. Mane Tipra Motha ni position kaham mane Tiprasa no position kaham thangma kumu. Hwnkhe a jagao no sijago jeta borok tabuk phano self center wngwi tongkho. Hwnkhe je jaga borok violence khai phaio, je borok bono kaisa threat. Tabuk Tipra Mothani mungwi bo onek kwbangma jaga borok obo hai khe khlai khe agi rogo bo. Hwnkhe tabuk chwng sai man tongo je obo hai khe activities je khlai tongnai rok bono supporter rok mano besir bhag obo hai bo khlai tongo. Othocho chwng direct kebono chwng blame khaina muchungya. Tamo khai je kunu borok obo hai khe violations khlaina thango, kebo muchungjago, abo wngkha, borok wngkha criminal, criminal mind. Hwnkhe borok abono action nang. Tabuk eko chini MDC Dhireni bini biphung bwtasong critical, tabuk wngkha kaha tongo, tamo se kumo, ILO support ma khai phaikha, belai khe critical. Sabo khai abo, chini borok naisingjakmani. Hwnkhe tini borok BJP khaio, BJP o khaio hwnwi tini borok attack khaio. Hwnkhe uansuknai, hwnkhe je borok agi vote no boycott khainai, a borokno tini BJP o habwi tini nijini borokno no tini attack khai, hwnkhe aborok da Tiprasa dophano hamkrai nainai rok? Je Tiprasa rok nijini takhuk bukhuk no attack khai, nijini takhuk bukhuk ni no nok swbai, nijini takhuk bukhuk ni no rubber wngkha sogo. Khe chwng aborokno chwng ki borokno Tiprasa ni bagwi samung khai hwnwi hwnai. Aboni bagwi no o violation rok just kaisa borokni bwkhao puito charwnani bagwi saklai rwma se. Othocho khe kunu jaga borok stop khai manya. So abo wngkha system se boni. Boni tactics, boni strategy se abo hai khe violence khainani tei unrest khaiwi je Tipra Mothano dus berwi, Tipra Mothano hamya khlainani, Tiprasa rokno hamya khlainani, abo se boni kaisa target. Tabuk belai kheno social media kok viral wngwi tongo, kaisa news channel, independent news channel wngwi, bini bumung khe to Saikat Talapatra hinwi mung khoroksa news channel ni chief editor. Bo Bubagrani mungwi belai khe hamya kok pirwi tongo, hai khe bodol Tipra Mothani mungwi hamya kok pirwi tongmani. Hinkhe nwng bono tamo kok phirokmung rwna? Naidi, aboni bagwi already kwbangma jagao FIR khaijakha bini against o. Tabuk chwng naising tongo je legal action police rok nana na naiya. Karon obo sudu hatred wngwi nwng obo hai khe kok samaya. Obo kaisa ST SC Atrocity Prevention Act. A jaga bo kwlaio. Nwng ST rokno jekunu jagao under section 3, nwng ST rokno kunu khai phano nwng bengwi maya. Borokno phatar khe phano nwng buini bwskango tease khai manya. Boni against o nwng false allegation khai manya. Kwbangma a jaga tongo explanation. Nwng bo chana muchungya no nwng jok jok khe charwi manya. Ahai kwbangma tongo. Hwnkhe a jagao omo totally atrocity act o kwlai thango. Hatred je bini wngkha message rwmani, amo kaisa criminal, bo khopjago. Hwnkhe abono twino tini Tipra Motha kwbangma jagao FIR khaikha bini against o, tabuk police rok action nana wngthung, dotini ma nanai. Naiya hwnkhe bo chwng sai mano je state sponsor khlai tongo hwnwi. Norok kaisa uansukna di, je kunu somoyo individual khe any group, borok nini ani against o khe Bubagrani against o, oba khe criminal word, hatred word borok khaikha. Khaiphuru hwnkha khe tamo khaima, nwng FIR khaimano. FIR khaimani bisingtwi hwnkha khe police action manna. Jephuru police action naiya, aphuru hwnkha khe abo totally violation wngwi thango. O crime bo violation wngwi thango. A violation wngphuru khe tamo sabo responsibility, aphuru khe government responsible wngwi thango. Government of Tripura becomes a responsibility. Tabuk borok swngmano, tabuk to order se naiya kho, bahai khe government responsible wngnai. Caretaker tongo. Hwnkhe o system bo responsibility accountable wngwi thango. Hwnkhe jephuru bo action naiya je chwngno justice riya, je khlainaino bo punishment rwi maya hwnkha khe abo it amounts to human right violation wngwi thango. Hwnkhe aboni bagwino bono dotino daktino action nana nangnai, as per the law, action naiya hwnkha khe chwng saiman thanabo je it is a human rights violation khlai thango. Hwnkhe chwng aro tamo khaiman tai ta kaisa abo chwng tamo. Police action naiya hwnkha khe chwng tabuk Police Accountability Commission tongo. Chwng aro thangwi prayer khai mannai taisa chwng khainai. Hwnkhe chwng ST, SC Commission no bo chwng rohornai je omo hai khe criminal bo hatred bo aswk khai injustice khai kul kha, hamya sitra khai kul kha, hwnkhe omo o je hatred, o je atrocity, aboni action najakya hwnwi chwng move khaina, aro bo chwng file khainai. Hwnkhe abo khe chwng to legal through twi no chwng thanai, chwng kunu tino borok ahai khe mane criminal minded khai chwng borok ahai khe thaiya. Hwnkhe aboni bagwi Tiprasa no ma sathai kwlai. Tini khoroksa independent news channel phu. Tini bono puila ono book khai mano je whether bini news channel register da register ya. Bo ki press wngnani bini thani je procedure bo abono maintain da khaikha khaiya. Jodi no bo abono procedure maintain khai bo press independent media wngkha, hwnkhe aboni against o bo action najaknai. Hwnkhe abono khlaiyawi bo without license, without proper wngkha bo individual haikhe khai thangkha, hwnkhe abo bo bini action wngnai. Kwbangma lama tongo je bono action najaknani. Aboni bagwi no tabuk je based on FIR je Tipra Motha kwbangma jaga file khaikha, aboni bisingtwi bono jodi no action najakya hwnkha khe abo further chwng abono move ma khainai. Hinkhe paithakno swngmung sanni thani o, tabuk norokni bodolni bisingtwi wngwi kwbangma jagano bijay misil rok chalaiwi hai khe ba tongthok lai tonglaio. Hinkhe nwng khoroksa bodolni spokesperson wngwi le nwng borokno keboni khuti khaiyawi, keboni rubber bagan aborok nosto khaiyawi, borokno tamo tong kwchang tongna bagwi message? Na, chwng puilano sana muchungo je Bijoy misil tamni bagwi ba. Mane abo wngkha khe chwng kwplai wngmani abono tongthokmani se, kwplai wngmano celebration khaimani se. Wngkha kwplai wngwi celebration khaina thangphuru norok nugwi bo tongna kwbangma jaga, even tini Korbuk rogo borokni kaisa message no je norok media rok bo swngjakha khe norok tini oro bahai khe Bijoy misil bahai khe khlaina nai, bahai khe ah jaga clear khe sajak. Chwng oro jotono chwngno kebo oro rang rohorwi kiba leader kiba candidate chwngno abo akhe rang riya, tamo khe chwng jotono pal Tiprasa rok jotono contribution khaiwi chwng tini oro chalainai, baksa khe tongthok lainai, karon chwng oro kwplai wngkha hwnwi borok celebration khai. Ah jaga swngjak phuru borok abo bo sao je chwng jotono no koio khakchangma no twi tongna bagwi, kuno hamya sitra samung kebo khai phano chwng borokno maap khai bono bujugwi tongmano twi khe tong kosong tongna bagwi no borokno message rwo. Hwnkhe tabuk uansuk naidi, chini Tipra Mothani bisingtwi even warrior rok, even kami amchai rogo obo hai khe message appeal khai tongmano hwnkhe, tini nini BJP hwntwi, CPM hwntwi, Congress hwntwi, bongni leader rok tamni bagwi abo hai khe appeal wngkha khaimaya wngmano. Khlaina nango. Tini BJP ni haphang rok bo appeal khaina nango. Hai de ba? Hwnkha khe aboni bagwino, abo hai khlaiyani bagwino tini omo hai wngwi tongo. Tamoni borok intentionally borok khlaiwi tongo. Hwnkha aboni bagwino chini Tipra Mothani warriors rokno abono hambai ma rwo. Je kami amchai rogo borok kwbangma jagao tongthok lai tongo. Hai phano kaham message borok rwi tongo, tei keboni khoti wngna bagwi borok naiya, borok protection bai khe rwi mannai, abo se borok chesta khai tongo. Aboni bagwi bono belai hambai. Tei jotono no Tiprasa rokno je bwkha, Tipra Motha song hai khe uansuk maya rok, baksa thani bwkha hamya uansukma rok tongo, aborokno kok kwcharna muchungo je norok srapsa 1 second ni bagwi phano mukumui uansugwi naidi. Tini ani Tiprasa alka party khaio hwnwi bono attack khaikha khe nwng samno attack khlaima klai. Nwng sak sakno attack khlaima klaio, nwng sak sakno naisilma klaio. Abo hai khe norok uansuk naidi. Aboni bagwi obo hai samung sitra seleng buini hamyano ta swrwngdi, tamo khe Tiprasa rok chwng bahai khe kaham wngwi tongwi thangman, abo se chwng ma naithai. Tei tabuk je 13 ta Tipra Motha paikha, abo mane sudu Tipra Motha simi ya, sara Tiprasa rok norokni bagwino kaham, norokni bagwino kwplai bo wngo. Aboni bagwino je jagao paiya wngwi tong phano Tiprasa rok, abo pal kheno chwng Tipra Motha samung khlai lainai. Je jagao nwng BJP, CPM, Congress hinwi phano nwng khlai paidi, tongphano ang nono koinai, Tiprasa wngwino phaini pal khe samung khlai lainai. Tiprasa wngwino chwng tini chini manthaino manna bagwi. Tini norokno ang koina muchungo norok BJP o phano tongkha. Aro tongtwtwi phano tini chini constitution solution o kokno norok sadi. O kokno norok tisadi. Hai khe se Tiprasa National Party khai tongma jagao phano bo Tiprasani bagwino kok sao hwnwi norok hwnjaknai. Kiba norok haba hamnani Tiprasa rok bai. Aboni bagwi bo je ja minister mana rok bo norok uansukdi, norok bo constitution solution rwna bagwi norok cabinet o bo norok salai di. Abo hai kheno central government no norok bo pressure di. So, Tipra Motha ni through twi abo pressure thanai. Hwnkhe norok Tiprasa wngwi aro achuk tongnai rok, BJP o tongnai rok, norok bo sandi. Hwnkhe abo hai khe se pal khai chwng success wngwi phai mannai. Chwng hwnya je norok BJP khaio, hwnkha khe nwng Tiprasa no hamjakya hwnwi. No, nwng BJP phano khai tongdi, hai phano Tiprasani hamkraini bagwi samung khlai di. Tiprasani je sanmung no, bubagra je sanmung, Tiprasa sanmung, abono no full fledged support khai norok kok sadi, norok bo sandi. Hai khe se joto Tiprasa mili chwng kha baksa samung kaisa, yapri kaisa chini haba o chwng success wngwi mannai.